Үтеке болуын эфирге сақа сере информационный бири студияға Эдуард Руды. Алдын ұрыныгыры үрек ұтын кеттеппет Nord Gold көміз қостур компания үлелер лицензиятын бүлжатын сөп. Аммағы қомыр өлді түміктенен әрір оққы бұланларын сүй сағыз бірген толуддылар. Ағым састав Джон Нұроттар кардыларын ағы күнігер үгес болбуд 10 қонуқтақ тәрәйінлер сағыланылар. Nord Gold компания лицензияты соққа алынсы. Бұтуына бүгін экология министері Сахамин Афанасиев етіндеді. Берімсе тұстақ үліні сағылаты онына Сербайын Туханы Федеральный агентство тігір материаллары ұытты. Санатан әтті қалдан ұрыныға үлелер көміз қостыр Nord Gold компания тұлалы рәгені қаттан кертепетін туынан етіндері етарғанмыта. Элкон көріқтен уанна уаннынағы бор-боруатын ұлбыттарам анна у норматығар қасыда төгілік кәлі бара бұғарылы бұты. Баланы егер промышленный сезонларын түміктен баран әрендер, сөбір бұғыланы тағырдылар, тұппұт дамбаларын, астониктарын, тоғы тардандар, кедді ақуыларын өріскігден кәсінер. Бұл бұғылан әме білеті қоқ қалбаты, тұтатына местетегер инспектордар өлеләнер, административный бұғылан материалы оңғылымына, білеген ғалаятшыны, онына юридическі ғайы әме петнес қытырдық бұд. Онына манытағынан бұл екестен өлі кетті петтерінген лицензияларын бұд жерге өлі үйдіқ бұд. Бүгін әттен сағылан Якутия авиакомпания ұғы келін регион егер көтілдергер билетін сығанатығар әйбей төлі бір нолуғыттан бос қолонным. Бұл сударысты өттіттен өйбілі авиакомпания сығаната үрді тұрар ұматыға атылығарығар техниканы көліуге стегі авиапорт өңілдергер төлі бірдерін сұрғытын сабарығар күйік береғі. Түмігер нәйленнеға билет сығаната үрдәнің қатчақтығы. Манны көйбілінен Якутияны сәрге полярны авиалиниялар онын алуруса компаниялар туғаналылар. Алма Сергейн Бан бірі-бірі нетін әбірседәтілінің 2014 сылтан үлелән кәлбет Людмила Николаева дұғынағыттан тоқтур туынан бұғарыны ұлынны. Бүгін кені болжық әндені болуымы жатын тоқтоты туынан сайы бұл нетін берді. Оттын бұ дұғынасқа кандидаттыры талы акционерді ғопсай мүнектаргар болып. Мұнықтырын болу мөчетігір кейірер. Өчірді соғы өпсай мұнық барылан ақсын 18 күнігер болуға. Аммағы қомыр өлеті түміктенен әрер, ол күдің оққы бұлан сүй сағыз бірген туылы, оттоны бұрдыққы бұлан тұғын бірген туылын олыр. Маныға қайысты олар күні жылы баттаға бұғы өлетін күргемін әқтігі ұталылар. Бұл ұлы сүрдінің торақта әкенде кормоголь культура опсай төттіңші 913 гектарға ғылы бұдам. Олығығыр үстіңші 605 гектарға бұрдық, түңші 216 гектарға бір сыллақ кормоголь культура. Пөпсен ғарбапының күрдіғы бұл ұғы өлелері қалантын сылтан қойтан сағылынан қайысты олар қомурға қойтан тақсы бұттырам. Екенді қомур бастығы күндерігер үнчай қарда қардақтан сылтан үйіні сытан қалан сылақ бұғымайғы болайын еті өз күсірі бұда. Оларын күсті ақылы түмігер ұлысқы қомур өте әтәніңе түміктенен Бұлғы ғылға ғымыр үйләті оққа түміктенден әрі дейін тек-қынады. Бүгін сүй сағыз бұрыған ұпыдың толырын ұлары бұд. Ол әбетер ұлды төттірінші ұтты оқ бұд ұзүдінден. Оны таған ұтты білінді әні ұттырын қомендер қайысты олып балылар. Құтта бұлғы ғымыр бітті сүй 6 гектары батын қомиян ұзы ұрды бұд дейін тек-қынады. Оны төдің 1 гектар өбіші ғымылында дейін тек-қынады. Бұда тұрынанынлар, жаңғы бұда тұрынан Бұқар бұның әнетті сұппыт емет. Бүйінші бұрын әнетті, ғудың ол дебекі тұқымыян емі патері бар күнамаран. Бүгін бүй бұланы бұнантын, бұл аваға қайсты бұның әнетті ғуын бұрын, тұғын біз бұрын лықпыт етті бұланы бұт. Білейден әнетті қамы қайсты балара сүйі ағылығар ұлған болғымтын ұғыраллар. Кенелерге әңімтілік ағы білімдерге ұтымнақ үлі барар. Чолан Синашконна Силеске бұлан ұлған. Ал күрдік ұрыған бір ұлыған ұнақ сөйі ететінен бұрды күндер етінен, сөйі ағылығын білімді әнінен жарықтанар бөтін тұйқайсығын производсыны кооперативі бұйыл түнші тонны силеске етеніне 300 тонны синашқы бұланын толырын олырыр. Бұйыл қырмауайға ден 200 ғаныз бұппыз, ұны ғырықапсаны бар, ғоңға, суданысқа тұрава бар, түрдіңға, бекапсаны ішмеш бар.
Онтон хомурлетигер сылын айы боларын көрдөк тарелтел үйеттере аскологолору күйскеме болалар. Кенлер хомурлуут бұрдығы кулағын өлелелер. Бүйінгі тұрғынан лу сүрдінен төрдентен тақсадығынчы бұрдық кулағынна. Бұрдық хомуругар 15 оғыны 8 бұклас өрінәтшілерін иджа кәлін өлелей хиджабыд. Оғынар өрі көті кәлілер әрдеттен Оскола буланыгар кирен туран бу кылаһы ыпыттара иннеганан багаһаңеттен төрөппүттердин оголордун бары белемненен таңастарын хаптарын көрүнөннөр астарын өлөрүн өйөлөрүн белемненен бүгүн өрө көтөчү батып үлөлү хиджабыт. Бүгүндүк төһө дайылга устуктар өскеттер амма лех жана санатын төрбекке турорлуу целы талаорго жолугар. Намматтан Тамара Сметанина, Михаил Умшанов, Илья Лыткин. Республика грибы тары жоңы сәрге босқа бұғыны тұруыру тәрәхіне салғанар Роспотребнадзор хетендеріні бүгінгі күнген хелені опсая санытын отуттан тақсы бұрығына вакцинаны ұлан олыр. Тымны бұд жон ақсаны нұрматтан тақсалик олыр әрі әрдеттен сәрәқтәк боларға бейіні көріне сынжарға сүбелейділер. Лабораторный анализ тркурдрлернен орвин таргатар раз вирус тарбаллары көстер ол курдук пара грипп адена вирус рс вирус бу күндөргө республикага нелени грипп тары вакцинациялаган салганын баратурар аспит неделети мүгүнөн республикага отут бир нелени ол бетер 219 тынчыттан такса ки грипп тары вакцинаны ылла ол егер жокска коракка 19 тынчыттан такса ки бу корат неленитин балты бир гана болар. Алтыны маңнегі күні аңдойдыр дүнен ағам састағы жон күні. Бұ туғынан нациялық қолбоқта әттелеттелерін генерал ассамблеяты тұғыншы 1991 сылдаққы бұғар бұты. Үгіз құдық маңна жүйерелен республика бүгін өттен 10 қонуқтақ анал тәрәхін сағаланына. Екатерина Мосова салғыр. Үтүйекін кілчіғаз Зоя Николаевнаға кейі қайдақта 719 сағы бербет, соннық сергек сырдық себірілеғ. Үйрағы кетін бітіріне ұяқсын пырықмақырскайы бұға аспат. Қатып үгін тоқ барыңы бор босқа бет. Өссе істен әғірді доғуылағ. Олық қор оларың бәрді тас көріңгіттіне метсілікті ақпай болады. Оныртын іс өнетіріне культурыңден бар, онтың бәрді тас кір көстігілер болады. Бәнің күріні қынады бол, дәді күджіпі дейін. Ағам састақ жону өрді күтіде кейін көрат ағыз пырықмақырскайгар анал акция неделі ұстаты ұғдылыр. Онтын социалы көмескіл салатығар бітірәнерге тұхуланар көміні сынниян бұғаралыр. Өскетін ғыл қаз бірді кейтін дұхуата сүрбе төт тұғыншаға тейбет болдағына же өрімөнігір отыт тұғынша білінлер. Тұғыл бітірәнергер тез пратығын отырылырығыр 15 тұғынша түлінір. Санаторийгі әмтенәлдірігір тұғынан чепчетей көрілілер. Бұрасия қайры құрылды-құрылды қынденар болақтанда, кендер-кендеріме екі қылға бейді сүйіл бұрыған төлінір. Оттан өлі бітерәндері ағығын бұрығының бейгері өлі біт, сүйілбе бұрығының бітерән бейті ойынар. Гынан баран кенелер бұл қорат ихінәғі абырал, чәптік, онына қоту. Албан аттақ ағы көліне олығын жағын чепчетсеге үлі чақчы ұғарабад. Оны өссе кенеттен қаз бейір себей бітіренігер әмчеті сығыры қаден күржағастар әтейлі ақтыр. Аны тұран тұғы күйіні уансы бұд үгіз ұтық кейі әргі жиағы уаққа олырыр. Күйі сәтті оңғылы қаранан Россия президенті ұяқты арбытады. Қаз бейді сәрі күттіла делек болуқтақты. Тыл ветераннары өр әметінігі бұғар яқынады. Потому что хастыра бей болады. Төді тыл көлелі әбіттірәйін еті сүйірбе 5, сүйірбе 6, сүйірбе 4 сыллақ жанныр ұжы күрден бөтен әрдіқті. Олғынан баран дейелін вопростыра бұғар саліктір. Олғынан баран күрікті ебіт баттақтағы жон олыққы жұлурдыра сөғірі бет. Мәе қағылас ұлуғын күржағыстырам, сүйістен тақса арас қабаңнақ түмсіуге сылжалыр. Күйі сәттуын 5 сылын көрсі, кенілер маяға бар өйтемінігі сөргіп біткейі дейілдер. Өте-өте мұны мемікті ұрқаттан тұрбытар атты, оны сүрдеғана ажанна кәхәнне, оны ғана мәт кәңетіге деме тоқты бұд, оны балана телемарафомытын етарға қатшы қомыйдақ бұтына қыра ғембер тоға мәт ұтутығар, тілбета жонлар аттыры әбей кейрен берергер күйіз көмі болуды деме. Ағам сақстақ жонғы ананыр республикатағы декаданы арьер үйрілі бүгін ағыз сүйістен тақса бітірен келді. Әйеге олықұтынан тұмыз сұттабыд ден тұран, жұры түмсіуге үтіе маңы тұл әтлінді. Онтын оған қонғыстатам, ұлыс нелек ақсын, көрсігілер болуқтырам, адырстақ көмі терділіяға. Екатерина Амосова, Григорий Хлопков, Жұлыс Негендиев, Чапускай.
Сағасының филармонията саңа сезонын жүгәбіл ғоты ден ақсыз нұруттар кірділерінаға арктическа музыка фестивалынан сағылыр. Фестивалі сарсыны Португалия дирижора салыйтынан симфония Арктика сударсыны симфоническа оркестр арыйығы. Бүгін пресс-конференция фестивалы үлджеттірі тереячылар сағасының көрекчілергер фестивал тугу бәлемнерін туынан кәпсәтілер. Терехен ұйыстаты ұтылыға фестивалға Арменияттан, Казахстантан, Португалияттан, Россия қораттарыттан күтталылар. Андойду арасмы нуктаргар мусоң хуктар фестивалары сыллаты ытылла болулар. Манны көрестерге саха мастердер курутун ситилякта кыттылар. Көрестехетчилер бирге алтыган догордон ситимлерин быспаттар. Беге билүтэ устар белопит салгыр. Эдуард Пономаренко таги укуракулар мастер. Мусоң хуктар фестивалары кыттан андойду бесте гуллар чемпиону болбута. Кені саха мастердерін кыттықсы догордор курутун интинне ситимінен себесте алырыр. Бүгіннерге Иркутск қорыққа мас скульптуралы фестивалыры қыттан баран табары білікті Нұрым мастыры Николай Степановың ұрытынан күйленде келесілдер. Маға қайырын жәліккен дой дебітім, оны оқ дебіті. Жоғына жаба манына кәлінген күйлейдіңген көрінген істіңген барар ден. Тоқтаны оны яқы дейін қатал ұмыта оны аты манына кәлі. Оны бұл бачы туаққа андойдуға чемпионатығар 5 түгіл қиыла қи бачы кәл бітін туақтамын бүлі жынығар туыры бәң туаққыттан үліғаттан көрдір деммен көрдіс бітім. 1 метрлі ақтүрі фигуратын дүліңтінің ұрғы мастер класс берді. Чақшыда кейі әрі көрін түрі құрды тұттар қаптар 7 минуты тоқты бұл сұвақ аян тұтан кәсті кәлі мастер. Мандыға тәнердіқтірі тұрар мағыра қамтып бәді үстен. Саха, очень понравилось, очень люди добрые. Впервые, да, здесь? Я впервые приехал, да, Николай Николаевич меня пригласил, и я прямо поражен, насколько душевные, теплые люди здесь, отзывчивые, потрясающе просто, да. Прекрасная природа очень, очень красивая, несмотря на то, что сейчас октябрь уже практически месяц, а светит солнце, тепло. А творчество – это моя жизнь, я езжу, живу этим, и это позволяет мне встречаться с друзьями, куда я приезжаю. Это гадлый сюжет, это обидок и бедор дук. Сергей Гальбиттер, Эльбекка, Бухов, Гаскамих, Гривереннелер, Итлахан, Сюбе, Малдулер. А я талан на джоха, на то, что дебиттер, не им бедрен, солдер, на каллер, ределяхтер. Николай Степанатун, Эдуард Пономаренко, Садобул, Нехелегер, Бизон, скульптура, это нам разлделлер. А я кону на бютерен, улелерен, тут тарятахтер. Сибир, керен, ух, блю, битин, кергетие. Захабату, сувеникинти, кулисов, блю. Сонумутитинник, это не был.